dakgipa vote-ko ton·chongmotgen ineba ka·dongsoenga. Hai an·ching 100% ong·enba, an·chingni vote-ko ia changni MP-na ponna ineba agana. Tam 4 bajiona ong·gen. Uni gimin, darangba late ong·e re·angpanabe. Na·simang 4 bajina ja·man re·anggenchim ong·ode, ponna gita man·jawa. Aro da·sio agangimin gita, ia changde Meghalayani polling station ge·antion bol panggni ge·ani donggen. Me·a aro me·chik bol pangprak ge·gen. Mangsonganiba ian saksaba noko donggija, saksaba noko dongrikgija, ia election-o na·simangni bak ra·aniko chinga nangnikenga. Aro ian an·chingni dakna nangchongmotgipa kamba ong·enga. An·ching ia election-ni gimin an·ching bang·e katiri ka·jamo, dal·e ra·ja. Uni gimin an·ching iako, cholko ra·emna an·ching neng·nikanirangko bina agana gita man·gen. Uni gimin na·song namnikgipa mandeko an·ching seokna gita man·gen. Gnigipao, anga iako aganakuna sika, ia election-ko dakengon, an·ching All have voted, so this is just to encourage the others, जिनको पता ही नहीं है, कुछ कुछ लोगों को पता नहीं है कि वो कौन से पोलिंग स्टेशन में आते हैं, तो वो लोगों को एनकरेज करने के लिए हम आपसे पूछ रहे हैं, so that they will get inspired. आपको देख के उनको भी मतलब लगेगा कि us in this particular voting phase. So, MP election throughout the nation, it will be conducted in vote. All of you should come and vote. So that is our target. So we would like to urge from our office. DC Ma'am Hema Nayakna somoiko on·angskaenga. कौन वोट नहीं किया है MLA election में? Vote bilsichijak batgiparang vote pon·gijagiparang dongama? कितने लोग वोट नहीं किया है? Vote pon·gijagiparang dongama? Re·ange bakko ra·na gita man·gen. Iano skanggipa changna jema. Hai, plaka riba tokbahai. I would like to highlight a few things that we are adding this time. For example, home voting that was introduced from last general election. घर घर जाके vote collection किया है ना, आपने देखा है? You have seen our polling voting teams. घर घर जाके वोट कलेक्शन किया है ना? You must have seen. So, and on top of that, those who are elderly, those who need some assistance to come to the polling station, जिनको चलने में थोड़ा मुश्किल है, उनके लिए, so this time from CEO office, we are getting wheelchairs in all the polling stations, almost wherever there is marking of PWD voters, वहाँ पे व्हीलचेयर हम दे देंगे, so that everybody can use the facility and vote. Pringna ma·da Raju. Salam nono, re·ba, re·ba, re·ba. Da·ororode namen cholengama? Namen cholengaba. Angna jani ration-ko on·atkubo. On·atgen. Ada. Iara maidakgipa merongsa? Nono, iade Plus F-ni nisan donggipa fortified merongsa. Fortified donggipa merong? Indiba ada, fortified merong aro ramram man·gipa merongara dingtangma? Na·ara pangnan ramram man·gipa merongkosa palachimba? Nono, an·ching salgimiko jekoba cha·aia, an·chingni an·seng baljokanisa pangchaka. Da·o uianiran dake, mai ia gimikchi an·chingara tik somai gita man·engama? Tik somai gita man·jagenchim ong·ode, anemia, manide an·chi bilgriani, night blindness, indaken walo nikna man·gijagipa sabisirang ong·naba donga. Ada, ia gimikara fortified merong baksara mai bak dongpara? Ra·ani kangani donga ano. An·chingni salantio cha·anio be·ena bang·a namgnirangko, jekai iron, folic acid, vitamin B12, iodine, zinc, vitamin A aro D man·na gita amja. Jeni giminan dakgipa sabisi ong·naba donga. Sorkari an·seng baljokaniko ra·e mikrakata. Da·o FSSAI on·ani gita merong, atta, kari, dud aro mongsonggipa torango be·ena namgnirangko da·ode chimonge palskagenok. Jechin na·a salgimiko 30 ba 50 percent be·enna an·sengbeljokanirangko man·angen. Iakon agana 45-ko cha·eming ma·sibo. Iako an·ching altuaen +8 ni nisanko nikemingna ma·siaigen. Indiba ada, +8 donggipa ration, chingara bauniko man·gen? Nono iano. Uni gimin sorkario ration scheme-rango jekai ICDS, MDM, PDS, miksonganide iarango pangchakani, jechin mingsa centrally sponsored rice scheme-ni man·ani gita fortified rice, bi·sa, oko donggipa ma·giparang, ba an·chingni be·enna namgnirangni gimin ration-ni dokano man·anirang gita na·simang gimiknan sokatangenga. Da·aloni na·simangna aro an·ching sakantini nokdangrangna mangmang fortified merong. Kattade nangnin kake donga ada. Iako uiatenggipa Commissionerate of Food Safety, Meghalaya.